Si fueren ze séier, telefonéieren hannert dem Steier a fueren och nach ënner Alkoholafloss. An awer behaapten d'Lëtzebuerger, si wieren déi bescht Chaufferen. Ëmmerhin denke sou 8 vun 10 Lëtzebuerger Automobilisten. Dëst geet aus der aktueller Etüd vun der AXA Grupp ervir. An der Moyenne Vu sämtleche befrote Länner sinn déi Däitsch als sécherst Chauffere gewielt ginn, ausser d'Lëtzebuerger, si hu sech selwer nominéiert. Et konnt deemno festgehal ginn, dass d'Lëtzebuerger ganz oft, vill méi oft wéi an anere Länner, sech nach hannert d'Steier setzen, och no zwee Glieser Alkohol am Blutt. Och zu de modernen Handyzäiten huet de Grand-Duché d'Nues vir bei den Automobilisten, déi wärend dem Fueren telefonéieren. Am Bezuch op d'Behaaptungen, de Lëtzebuerger Flughafe wier net sécher, huet den LCGB an den OGBL eng Stellungnam bei der Direction de l'aviation civile an dem zoustännege Minister fir Nohaltegkeet an Infrastruktur gefrot. De Ministère hat déi vum LCGB erhuewe Virwërf a Saache Gefor punkto Sécherheet um Findel konsequent zeréckgewisen. D'Rumeure waren opgetaucht, well et zanter Méint, besonnesch am Beräich vum Sécherheetspersonal, déi ëmmerhin 80 Prozent vum Lux-Airport-Personal ausmaachen, net genuch Leit ginn. Um Niveau vun enger absolutter Noutwennegkeet fir eng Personalëmstellung a besser Aarbechtskonditioune vum Fluchhafepersonal si béid Gewerkschafte bei den Lux-Airport-Responsabel op oppen Ouere gestouss. D'Gëlle Fra soll ab dem éischte Mee fir insgesamt 6 Méint a China plënneren, fir hire Sockel zu Lëtzebuerg mat deem op der Weltausstellung zu Shanghai ze tauschen. Aktuell steet d'Lëtzebuerger Monument nach op der Place de la Constitution, soll awer bis November an de Lëtzebuerger Pavillon op der chinesescher Weltausstellung ausgestallt ginn. Ier et awer op déi grouss Rees geet fir d'Gëlle Fra, soll eng Kopie gegoss ginn, am Fall d'Statue kéint op der China-Rees e Schued dervundroen. No der Weltausstellung, déi den 31 Oktober op en Enn geet, soll d'Statu ab November nei poléiert erëm op hirem Sockel an der Stad stoen.